Ok, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua txhua tus na, hnub no los mus lais kas ntawm Laus 1 lawv cav los pais yom, muaj tag nrho yog 48 thim kuj xis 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 los mus, tam sim no tshuav 12 thim lawv los xis xas na lawm nyob rau hmo no lawm. Ok, peb los tos saib seb leej twg yuav yog thim uas tau los hab las vas na, nws muaj plaub las vas xws li ntawm no yom. Thib ib yuav tau hab las vas yog 3 xees tawm, thib ob yog 2 xees tawm, thib peb yog 1 xees tawm, thib plaub yog uas 50 txhiab kib na yom. Loos thaj npias nws yog 20 txhiab kib yom, npam las cuaj yom. Kuv kuj tau qhia qhov lais kas no rau hauv qab no lawm thiab, nej kuj cov pom los kuj pom lawm thiab, cov tsis pom los kuj tsis pom thiab. Peb xis tim no kuj mus huaj ob thim thiab yom, tab sis mas poob hoj tag li lawm na. Ok, peb kuj los mus saib seb zaum no yuav lom zem npaum li cas yom. Ub, npem lawv tias Laus 1 lawv muab, Laus 1 lawv laib los qhaub hoj yog ob thim ntawm na. Los mus rau npawb peb yog Mam Paj, npawb plaub yog FDD, npawb tsib yog APK, npawb rau yog AR, npawb xya yog uas ZZ yom, npawb yim yog uas HVP yom, ho npawb cuaj yog uas DJ yom, ho npawb 10 yog Hmab, me nyuam Hmab lawm na yom, ho npawb 11 los yog AA, npawb 12 los yog A1 yom. Ua hov tw tw xwb yom, npem tias lawv tib co khees no tib co uas khees hoj hoj nej yeej pom hauv TikTok los mus ua ntu zus thiab. Kuj yog hais tias, ua, npem tias lom zem xwb xwb yom, zaum no yuav zoo li cas kuv kuj tsis paub tias zaum no kuv yuav hais tau lus li cas thiab, npem tias xyov kuv hais lus los puas yog lus tag li thiab, vim tias zaum no yog ib zaum uas lom zem tshaj plaws thiab, npem tias kuv pom tau tias tib co khees hoj hoj los mus ua ke xwb yom. Ok, tam sim no lawv kod pais kiag lawm, peb mus saib seb yuav lom zem npaum li cas na. Kuv muab tso kom lub game no yau yau yom, nej thiaj li yuav hnov, yog rau qhov tias ib pliag sib tua muaj ceem ces suab phom yuav nrov nqa tos ces nrov loj dhau nej kuj tsis hnov kuv lub suab hais thiab ces nej kuj tsis paub tias pab twg yog pab twg thiab yom. Ces peb kuj los mus saib zaum no seb yuav tau zoo li cas. Ok, kuv lub xov tooj kuj tsis txaus av kip ces kuv kuj muab txhua yam lwv tag nrho pov tseg li, kuv lub xov tooj tsis tshuav dab tsi. Kuv tsis paub tias zaum no yuav zoo li cas yom, rau qhov tias kuv xov tooj kuv muab lwv pov tseg tag tsis tshuav dab tsi hauv no li na yom, kuv xov tooj na yom. Ua, xam nyas 200 300 xwb thiab ntag, puas yuav khwv mas. Ua hov, daim paib tim no ces nws yog Laus 1 tag na yom, Laus 1 thiab AR thiab Laus 1, hov tib co xais tw hoj hoj xwb na yom. Ok, kuv muab tso xim nws muaj ntsis zoo yom, nws muaj ntsis qhab lawm thiab rau qhov tias kuv muab tso xim nws tshiab dua qub thiab nws pom lawv cov skin zoo nkauj ces nws yuav ib nyuag qeeb ntsis, tab sis mas kuj ho thov txim ntau ntau thiab yom. Yog tias yus tsis tso xim zoo ces kuj tsis pom hais tias lawv yog xais tw hnyav npaum cas thiab, pom lawv yog tias lawv tsis pom lawv qhov haib haib na yom, ces kuv thiaj muab tso kom zoo zoo li no thiaj li pom ib nyuag haib me ntsis yom. Ok, tam sim no lawv nkag kiag los mus lawm na. Ok, peb los mus saib seb yuav zoo li cas. Hmo no nws xam nyas kuj zoo kawg kiag li tab sis mas kuv kuj tsis paub tias yog ua cas nws pheej daig daig na yom, xam nyas nws yeej tawm xij cim pus kab tib yam ntawm ob hmo ntawm peb no nws zoo no. Ok, tam sim no peb los mus saib seb pab twg yog pab nqis ua ntej seb lawv ho yuav nqis mus li cas thiab, peb ho saib zaum no seb peb ho kawm paub dab tsi thiab yom. Ok, peb los mus saib ua ke thiab kawm paub ua ke na, seb lawv pab twg yog pab uas ho muab los mus tau thib ib nyob rau zaum game thib ib no. No yog game thib ib no lawv yuav tua peb game yom, qhia ua ntej ntawd yom. Ok, no yog Laus 1 na yom, Laus 1 lawv kuj nqis lawm na yom. Xam nyas muaj ntsis daig ces nws pheej pom zoo no na yom, tiag tiag sis tiag tiag lawm nws kuj nqis zoo nkauj thiab yom, tab sis mas muab tso xim zoo zoo ces nws muaj ntsis qhab lawm yom, ces kuj thov txim ntau ntau thiab rau qhov tias tsis tso zoo ces nej yuav tsis pom tias ua lawv yog ib tug neeg haib npaum li cas yom. Yog muab tso xim npom ces nej yuav pom tias lawv yog npom xwb, no yog Laus 1 yom. Ok, mus rau Mam Paj lawv, Mam Paj lawv kuj tsis tau nqis na yom. FUD lawv, ok, FUD kuj nqis rau nram uas sab uas kham tos yom, kham tos yom. Ho npawb tsib yog APK yom, APK lawv los kuj nqis los rau ntawm uas Hos Li Kas yom, Hos Li Kas na. Ho AR lawv, AR lawv los kuj nqis rau saum phim na, AR lawv yog ua hov, npem tias nab xus cais lawv nqis saum phim yom. ZZ lawv, ZZ lawv los kuj nqis ze ze rau nram uas dab tsi ne. Hej, Laus 1 puas yog? Tsis yog Laus 1, FUD yog puas yog ne? Ua hov, yog no FUD yog, FUD thiab uas APK yog. Ua tsis yog APK, ZZ yog. Ua hov, cov vam no ZZ lawv kuj nqis ze thiab. Ua npem tias yuav sib ntsib yam uas zoo nkauj npaum cas thiab yuav sib tshav li cas thiab na yom. Ho tam sim no leej twg yuav pawj phov ntej lawm? APK lawv. Ua tsis APK na, FUD yom. Ok, FUD kuj tuav lawv ob rab phom khuj na yom, lawv tus npawb no yom, lawv tus npawb ob no yom. Npawb ib ne, npawb ib los kuj tsis tau ua cas tab sis mas npawb peb, npawb peb kuj raug mob me ntsis lawm thiab na. Ok, raug tua ib kheej ntshav los mus tshuav ntshav 100 lawm xwb yom. Tshuav ntshav 100 xwb ces tsis paub tias yuav los mus zoo cas thiab puas yuav cawb rau uas ZZ yom, ZZ lawv yog, ZZ lawv kuj laib phom thiab yom, laib MP5 rau MP5 no ib rab a tas kas nyi xoom kuj muaj ceem xoom qhua thiab yom. Ok, kuv yuav los mus saib pab sib tua ntej xwb na yom, seb lawv ho yuav sib tua tau zoo li cas thiab. Ok, tam sim no FUD ne, ok, FUD kuj uas nyob rau sab tom ntej tom no na yom, ho ZZ lawv kuj nyob ze ze rau sab tod na yom. Tuav ib rab uas phom no, rab no yog uas WP10, kuv paub lub npe nws zoo li ntawd yom, WP10 yog ib rab uas tua qhov huam ngaij tas tas na, FUD kuj tua kuj tsis tau muaj ntshav ntxiv thiab yom, FUD kuj xoj yom. Ok, ho los mus rau uas ZZ lawv ne, ZZ lawv ho puas tau thim li cas thiab yom? Ua hov, ZZ lawv kuj tseem zov li qub. Ok, mus saib rau uas HP yom, HVP yom, HVP ub tsis tau ua cas thiab, mus saib rau uas hmab lawm yom. Me nyuam hmab lawm, ok, me nyuam hmab lawm kuj nqis rau saum uas hom xu nrau yom. Hom xu nrau, ok, ntshe di, ntshe di lawm kuj nqis tab tom yuav nce rau saum PO, puas tab muab AR nyob rau saum P yom, tab sis kuv mus saib kom txhua lawm seb kuj ho zoo li cas no yom. No yog AA yom, AA lawm kuj nqis rau tim hoob xis tim no yom. Hom A1, A1 lawm kuj nqis rau tim fais fab yom. A1 lawm kuj nqis rau tim fais fab. Ob pab yuav sib tua yog pab twg yom, mus saib ob pab laus neej, laus neej lawv nqis tag nrho ob twg, pab twg yom. Ok, laus neej lawv kuj nqis rau tim kom kiaub tim no yom, ib pab laus neej yom. Ho ib pab laus neej lawv kuj nqis rau nram uas no yog hu li cas, zim dab tsi a, xyov hu li cas li thiab lauj qhov no yom. Mas paj lawv, ok, mas paj lawv kuj nqis rau tim uas nab khoom tim no yom. Xyov lawv muab qhov no hu cas, kuv muab hu kheem khoom. Npam puas tas lov thiab, qhov tas lov lawm yom. FUD, saib FUD thiab uas nyob rau uas APK lawm yom. Tsis yog, CZ yom. CZ lawv puas tau sib tuam li cas thiab puas tau uas sib tshav li cas thiab yom. CZ lawv kuj thim los rau saum toj saum no na. Ua cas xam nyas 200, 100, 200, 100 tas li xwb yom. Mus saib rau uas HVP yom, HVP. Ok, HVP kuj tsis tau muaj cov pab thab li cas thiab yom. Nyob rau uas cov vam tam sim no, ua cas yuav mus qab tag no tsis thaaj kuv siab kiag li mas los. Ua nej cov saib los ntshe ua rau meem txom thiab, ua cas kuv twb hu xwb tias meem txom luaj. Ho kom like rau nws yom, ok, kom like ua kam las cai rau txhua txhua thim ne yom. Kom like ua kam las cai rau lawv xub xub na yom. Zaum no kuv tsuas thov kom nej cov nas kheej txhua txhua tus xauj dim thiab kheej zaum no tag los kom muaj kam las cai tuaj kheej rau lwm zaus thiab. Kuj muaj kis caj kas li cas los kuj mus hu txhua txhua thim thiab yom, kom lom zem thiab. Mus saib me nyuam hmab lawm, ok, me nyuam hmab lawv kuj tseem tsis tau ua cas, lawv kuj nqis los mus rau nram uas xum xam no thiab yom. Tsis paub tias lawv thaub qab mus rau xum xam no lawv tib pab kawg keej xwb yom. Qhov no mas tsis yog kuv xoo laim, ho lawv laim kawg keej na, thaum lawv laim no yom, lawv twb yog phom tsis tsis thiab no yom, AK mas kon, tsis paub tias level dab tsi thiab, ntxim level 3 level 4 li ntawd yom. Ok, kuj tsis tau muaj thim twg yuav pab thab ua ntej li thiab, tab sis lub voos tam sim no, ok, lub voos tam sim no kuj tsis tau yuav, kuj los mus thiab, pib los mus yom. Ces tsis pab no tsis tau nyob hauv voos thiab yom. Muaj ib co mas lawv nkag voos lawm ho yuav tau pib ua ntej na yom. Vim tias thaum lawv nkag voos ces lawv tos tua lawm xwb yom. Mus rau AA lawm, ok, tsis tau muaj pab twg pab thab li thiab na. Ok, lawv nkag mus ze ze nyob rau nram uas, ua tas yog laus neej lawm puas yog? Ok, ntxim yog laus neej lawm na yom. Ok, lawv mus ze ze rau nram sab. Tab sis mus saib APK no, APK nram voos xiav yom. Saib FUD lawv thiab tso. FUD mas paj lawv, mas paj lawv kuj nyob sab tim no. Laus neej lawv, laus neej lawv kuj tsis yog thiab yom. Tsis yog pab laus neej no, ok. Tam sim no laus neej lawv kuj pab thab no hma na yom, me nyuam hma lawm yom. Me nyuam hma lawv tab tom yuav nqis los mus ze ze sab no puas tas na yom. Ok, me nyuam hma lawv kuj tab tom yuav nqis los mus thiab, cas kuv muab tso xim zoo yuav daig luaj li ne. Ntshe tau txhob tso xim zoo, tsis tso xim zoo ces pom nej cov npom xwb thiab yom. Ces thiaj tau muab tso xim zoo los zam txim thiab. Me nyuam hma lawv ne yuav los li cas yom. Me nyuam hma lawv puas yuav tawm los mus? Ok, me nyuam hma lawv kuj tua ob peb teg puas tas tod thiab. Mus saib rau AA yom. AA lawv kuj yog pab yuav los mus rau tom no puas tas, kuv pom ib pab nyob twg tom no ne. A1, ok, tsis yog A1 lawm thiab yom. JD yom. Kuj tsis yog JD thiab. HVP yom. HVP lawv kuj nyob ze ntawm uas hoo naj thiab yom. Ok, lawv kuj nyob ze ntawm hoo naj thiab, tsis paub tias cas vam no yuav los mus zoo li cas thiab. CZ ne, CZ kuj thim los rau qhov twg lawm thiab, saib seb. CZ kuj los mus rau saum hov xu nrau thiab na yom, los rau saum hoo naj yom. Hoo xim sav, AR twb raug tua ib tug tuag lawm. AR ib tug xam nyas daig thiab, npam tias qhov, npam tias qhov poob teb li yom. Poob piaj heev na cov vam no yom, yog muaj ib tug xam nyas daig thiab yom. Muaj ib tug xam nyas daig ho ib tug kuj tuag lawm. Ok, kuj pab thab no ib pab tab tom yuav los sab nrad los, tsis paub tias yog pab twg yom. Puas yuav yog APK no ne? Cas yuav daig tag npaum no li vas. Ntshe yuav tau txhob tso xim zoo pob, tso xim zoo cas yuav daig tag npaum no li, xam nyas thiab sav. Npam tias cas yuav qhov uas tab kaum tag npaum no li yom. Cov vam no APK, AR lawm na, AR lawv kuj yog raug pab twg tua yom. Ok, ua los mus saib ua ke seb yog pab twg. Tsis yog CZ lawm thiab, ntxim yuav tsis yog CZ lawm yom. Ntxim los kuj tsis yog JD lawm thiab. AR los ib tug xam nyas daig na, tus no yom, tus xam nyas daig yom. Tam sim no JD lawv, JD lawv tua no ib tug twg thiab yom. Ok, kuv xam nyas daig tag sim no yog ua cas ne, ntshe kuv tau mus xiab faij pob yom. Ok, kem ib no tag twb ntshe kuv tau mus xiab faij kom kem ob nws pom tau zoo no. APK tua HVP yom. APK thiab HVP no yom. Ok, mus saib ua ke seb ho zoo li cas yom. APK kuj laib ib kem, ib kill na yom. Tam sim no kuj kem ib kill lawm thiab. Saib cov vam no seb pab twg yuav pab thab ua ntej thiab yom. Kuj tau ib kill los pais tsis paub tias uas HVP yuav nkag mus li cas. FUD kuj tua neeg tuag thiab. Ok, tam sim no caum los pais. Ok, APK tab tom caum ib tug na yom. Raug tua mob kiag yom, tab M14 no tua mob tag. AR kuj tua ib tug FUD tuag thiab yom. Ub hov, teb pais lawm thiab, mus teb pais. Ub hov, HVP mus teb na yom. Thoi yam tam sim no HVP kuj mus tij pais lawm thiab. Ua casสัญญาณ yuav mus daig tag npaum no li na yom. Ua cas pab tsis tau ib qho twg li. Ua nyuam kho สัญญาณ zoo na. Ok, kuj thov txim ntau thiab na. Ua ho, mus kho สัญญาณ ntev tag npaum no cas สัญญาณ tseem daig luaj li na. Ua yog ntawm peb no ua cas los yom, tag kis ib no ntshe yuav tau mus xiab Free Fire los ntshe yuav coj ib tug lub khe los mus saib ua ke thiab. Rau qhov tias สัญญาณ daig ces tsis paub ces tsam ib pliag kuj ho muaj qhov li cas hab yom. Ua ho, raug li xauj dau na. Ua ho, APK yom. Ok, mus saib saib tag li cas no tam sim no tag ntau tij los mus kawg kiag. Ua ho, khab tag npaum no mas swb tsis tau li vas. Ua ho, npem tias tsis yog nej xwb, kuv los yeej haj yam meem tag plaws li na. Xov tooj pheej yim thiab dog dig dhau ces ua tsis tau dab tsi zoo li yom. Ua cas thaum twg kuv rov qab อัดคลิป kiag mas สัญญาณ dab daig tas li xwb yog ua cas. Ok, tam sim no pom tias laus neej yob tuaj neeg tuag yam tsiv kawg kiag thiab tsis paub tias laus neej yob kuj kev laiv pem tsawg khiaus thiab yom. Tam sim no khab kawg kiag li, kev tsis tau qhov twg li. Ua tam sim no APK tseem ua tshuav plaub leeg qub na, tseem tshuav ib tij khov kho li qub na. Ok, tam sim no FUD kuj tshuav ob leeg xwb, raug pab thab hnyav kawg kiag yom, raug FUD, raug APK yom, raug APK tuaj sab saud tuaj na yom. Ua tsis yog APK yom, nyob rau AR puas yog ne? Kuj tsis yog AR thiab yom, APK no ntag. Tsis yog APK thiab. Ua ho, ntau pab ua luaj li yom. Ok, tam sim no me nyuam hma los kuj tsis tau ib khiaus li na. Me nyuam hma los kuj tseem nyob yam tsis tau muaj neeg tua. AA los kuj yuav mus tij thiab yom, AA los kuj tshuav ib leeg khiav mag npoo tos yam hnyav kawg kiag ho. Es neej lawv kuj mus tij pais thiab yom, mus saib rau laus neej lawv, saib laus neej lawv zoo cas. Ua laus neej lawv tseem khov kho plaub leeg plaub leeg tag no na. Hu ho, cas vam no kuj tau piaj loj ua luaj li yom. Ok, tam sim no laus neej kuj laib peb khiaus pais thiab, yog tsis paub tias lawv kuj tshav no thib twg thiaj saib rau laus neej lawv yom. Ok, laus neej ua ob lawv, ok, laus neej ob lawv kuj tsis paub tias pab neeg laus neej ob yam yom, rau laus neej ib yam ces ok, lawv kuj tsis tau sib tshav qhov twg thiab. Tam sim no laus neej kuj muaj ib tug raug tua sab kawg kiag tus npawg plaub no yom. Laus neej ua Hmoob kom los puas yog? Ok, tsis paub tias pab twg pab thab ua ntej. Ok, tam sim no muaj ib tug tawm los ze ze sab hauv, tsis paub tias yog sab twg yom, xyov nyob sab saud los sab hauv li. Tam sim no yom, tam sim no yuav tab tom pab thab no pab twg. Ok, puas tag kuv nev qhab ces kuv kuj mus tshawb tsis pom ces peb kuj los mus saib saib yuav pab thab no pab twg thiab yuav tshav no pab twg na yom. Ok, tam sim no kuj tuav ib rab uas lub xoo yom, ua rab lub xoo yuav nce mus saum qaum tsev puas yog? Hu, qhov peb xav saib ces yog qhov no tiag. Yuav tau kawm ib lub idea zoo ces qhov no tiag. Hu, saib laus neej lawv lub tswv mas. Hu, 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 npem tias qhov น่าสนใจ li ทุกคน. Npaum laus neej lawv ntse ua no na. Qhov peb yuav tau saib kawm yog qhov no ntag tiag. Laus neej lawv ntse tiag tiag, lawv paub tias muaj ib tug sab saud lawv xam maj ntse los mus tua, npem tias lawv xam maj sib teem ntse los mus saum qaum tsev yam uas tsis txoos ntseeg li vas. Hu, yog hais tias tus no txhob tua phom ces kuj tsis pom thiab yom, tab sis mas tua phom. Ok, tam sim no pom laus neej yob lawm yom, laus neej yob lawv tab tom phab thab no hma lawm na. Ok, tam sim no me nyuam hma lawv tab tom sib kis hnyav no saib seb yuav zoo li cas. Tsis paub tias me nyuam hma lawv puas yuav vaim qhov no thiab. Ua ho, me nyuam hma lawv mus tij lawm tsis tau thiab, tsis tau mus tij thiab ne. Ok, tam sim saib me nyuam hma lawv zoo li cas yom. Ok, tus me nyuam hma no yog ib tug hoj tshaj plaws thiab ne, me nyuam hma no yom. Me nyuam hma no yog ib tug, ua tab tom pab laib, pab laib thiab yom. Ua pab laib, laus neej lawv pab lawv tus na yom. Ok, tam sim no me nyuam hma kuj daus pais yom. Laus neej lawv, no yog laus neej lawv xwb, ho, laus neej lawv xwb. Ok, tam sim no laus neej lawv kuj ua keb laib khiaus pais ob khiaus thiab yom. Tam sim no hma lawv kuj keb laus neej khiaus tsis tau laib thiab. Ok, tam sim no hma lawv kuj tab tom ntxi ntshav, ho ib tug twb daus sab tod thiab yom. Ok, nkag los pais ntsib ob teg tsis raug thiab, laus neej khiav rau sab tod lawm, khiav sab tod lawm, pab thab hnyav kawg kiag. Ua ho, ib lub xov tooj xwb yuav saib tsis tag ob tij yom. Ok, tam sim no tab tom tshuv phwj na yom. Cuam lab npawj los pais. Ok, tsis paub laus neej, ok, laus neej tab tom yuav khiav los thiab yom, saib seb yuav zoo cas, laus neej yuav khiav los li cas. Ok, tsuag mus tau laus neej tso yom. Sib ntev me ntsis, ua laus neej kuj tshuav ib leeg xwb yom. Ua ho, ib leeg keb laib peb khiaus pais lawm thiab yom. Ua tau laus neej ho tsis kam los lawm thiab los laus neej tshuav ib leeg lawm xwb thiab yom. Ces lawv kuj pab lawv tus me nyuam hma sab tod thiab yom. Ok, lawv tus me nyuam hma sab tod los kuj dim thiab na, saib seb me nyuam hma puas yuav los mus zoo cas thiab yom. Cas vam no nkawd yuav sib tshav li cas, 2 1 yom, 2 vs 1 seb yuav zoo cas, me nyuam hma nkawd puas yuav khiav pais yom. Ok, me nyuam hma nkawd kuj tawm sab tom no na yom. Me nyuam hma nkawd yuav nkag voos ua ntej ntag, kuv lub ntsia nkawd lub pheem yom. Saib seb nkawd yuav nkag voos mus cas, mus saib rau AA thiab. Ok, tam sim no AA kuj tshuav ib leeg, tsis paub tias ib leeg lawm xwb es ho yuav mob pheem mus li cas thiab. Ok, tam sim no kuj nkaum ntawm ib sab phab sib tos ntawm ntug voos kiag xwb yom, tsis tau paub tias yuav tawm sab twg ua ntej li. Tam sim no tshuav ib leeg xwb, txawm ib leeg xwb los xub xub na yom, xub xub pais kom laib thib zoo tshaj plaws. Npem tias kas kheej khav no ib yam uas zoo nkauj tshaj plaws na yom. Ua ZZ los kuj keb laib pais peb khiaus thiab, ua ib leeg keb laib peb khiaus lawm na. Ok, tam sim no lawv kuj tseem tshuav plaub leeg mus ib tij li qub thiab, saib rau AA lawm. Ok, tam sim no AA kuj tseem nyob saum no tab tom yuav tua nrog ib pab sab hauv na yom. Raug tua hnyav kawg kiag na, tus sab hauv daus kiag thiab yom. Sab hauv ntxim laus neej lawm yom. Ua ho, mus tij laib ib khiaus pais kiag thiab, tsis tau mus tij thiab laus neej na. Ok, laus neej yom. Ok, tam sim no laus neej kuj tuag ib tug pais lawm thiab yom. Ok, laus neej kuj tab tom thim los rau sab tom no thiab, tshuav ob tug khiav los rau tom no, tus npaws tom no kuj tab tom yuav lawv qab los pais thiab. Laus neej 17 18 yom. Ok, laus neej 18 ua A yom, kuj tab tom yuav rab nkag voos los mus thiab. Tam sim no laus neej kuj tshuav ib leeg thiab, saib seb me nyuam hma nkawd ho tig los mus rau sab twg. Ua tab tom yuav mus ntsib rau ua AA yom, ok, AA kuj tshuav ib leeg thiab. Los rau lawv thiaj ua JD, JD yom, ua JD los kuj tshuav ib leeg thiab. Cov lawv tshuav ib leeg no mas npam tias lawv yuav keb khab nen teb no xwb yom. Lawv yuav tsis au khab nen khiav lawm yom. Ok, mus saib rau AA, AA los puas ze rau ua Laus Neej, ua Laus Neej los rau sab hauv, Laus Neej sab hauv pom lawm, pom lawm, pab los mus, pab los mus, ua Laus Neej yuav dim los tsis dim thiab, tam sim no tshuav ib yam neej cov vam no yom. Lawv los ze sab pem, ua pawj qhov no, ua pawj NP los pais, ua sib ntsws ze, ua tuag kiag rau ZZ los tes thiab, ZZ los tshuav plaub leeg los sab pem no yom, ze kiag, ok, lawv tus ZZ no keb lawv pais plaub kill lawm na. Ok, tsis paub tias Laus Neej puas yuav dim thiab yom, saib cov ib leeg no saib npam saib ua kam las cai rau lawv thiab, tam sim no lawv tshuav ib leeg xwb. Ok, tam sim no Laus Neej kuj tshuav ib leeg nyob ze no ZZ lawv, saib seb Laus Neej uas lawv no lawv ho yuav nce tuaj lawv pais cas thiab. Ok, tam sim no Laus Neej lawv kuj nce tuaj nyob rau saum phiv, ze ze saum phiv no, tab tom yuav nkag voos thiab, cov vam no voos tshuav me kawg kiag na. Ok, voos tshuav me kawg kiag, tseem tshuav yog 19 leeg yom. Ok, mas Paj lawv tseem qhov tij na. Ua mas Paj lawv tsis tau ua cas li. Ok, dau ib tug pais thiab yom, mas Paj lawv yom. Ok, mas Paj lawv dau ib tug pais tab tom thaiv los mus pab na yom. Huam tej lawm thiab. Ua hov yuav luag tuag yom, mas lawv muab loos yuav luag tuag pawj qhov no thaiv vos li. Ua aiv vos luag luag xwb yom. Ok, tam sim no tsis paub tias pab twg yuav sib tua, yog twg sib tua. Os, ntsia pab saud yog APK yom. APK los yog ib pab yuav tau piaj los kuv ntsia yom. Ok, APK yog lawm ntag na, APK lawv tau piaj loj kawg kiag thiab. Laus Neej lawv ob tug los kuj los ze sab tom no tab sis mas APK lawv kuj tsis pom yom, Laus Neej lawv nyob sab saud ze xwb yom. Saib Laus Neej puas yuav tuam lam nram qab los pais yom. Ok, saib, ua Laus Neej tuam lam nram qab los pais lawm tiag na. Ok, tam sim no Laus Neej tab tom pawj los mus rau APK yom, APK kuj tab tom nkaum rau sab tod. Saib ZZ los kuj los rau sab tod los thiab, Laus Neej lawv tshuav ib tug los mus zoo li cas. Ua cov vam no kuj thaiv vos piv tua li sab hauv lawm thiab yom, rau qhov tias cov vam no neeg los coob coob ntau ntau qhov lawm. Ok, kuj tseem laib voos thiab yom. Ua hov xauj di lawm yom. Tawm voos. Ok, kuj tsis xum yuav nyob hauv thiab, kuj tawm los pais tshav zaum no zoo li cas thiab. Ua hov raug tuam nram qab tuaj thiab. Ua ZZ, ua ZZ keb laib khiav pais thiab yom. ZZ los keb khiav ntawm ua AA thiab los ntawm Laus Neej uas tshuav ib yam. Ok, tam sim no ZZ kuj dau ib tug pais thiab, ZZ tshuav peb leeg xwb yom. Ok, cov vam no xov tooj qhab leej qhab yog tseem muaj neeg hu tuaj thiab mas ntshe kuv muab ntawd rau txim hnyav li tam sim no yom. Tam sim no APK kuj tseem tshuav plaub leeg tij khov kho ib yam. Ua tua ob rab npa les. Ua teb, huam teb. Ua hov, ZZ tuag ib tug pais, tuag voos xwb yom, ZZ yom, pawj los pais, tua ib teg. Ua laib ib khiav pais thiab pais. Ua hov, cov vam no kuj yog tias tau piaj loj tiag tiag na yom. Tam sim no npa les tua lawv cov aiv vos tshab plaws tshab plaws xwb ces lawv kuj yuav tuag. Ua hov, mas Paj tuag kiag pais lawm thiab yom. Ok, mus saib rau lawv ob pab ntawm no. Ok, ZZ los kuj tshuav ib leeg xwb thiab. Ua cov vam no sib tua hnyav kawg kiag, tsis paub yuav mus saib pab twg pab twg ntej thiab, lawv li lawv ua tig ceev thiab kuv lub xooj nws tseem qhab thiab ces thiaj li zoo li no thiab yom. Ok, saib saib uas ZZ yuav zoo li cas thiab, tam sim no ZZ tshuav ib leeg xwb yom. Ib leeg los xuj xuj pais li, yuav tsis ua nyooj pheb li na yom. Ok, tam sim no APK lawv tau piaj loj luaj. Ok, saib rau Laus Neej lawv, Laus Neej lawv kuj tseem tshuav ob leeg thiab yom, Laus Neej Noob thiab Laus Neej uas Xij Ci, Laus Neej Xij Ci dau pais lawm thiab. Ua hov, tam cov vam no ob leeg los ze nrad pawj los mus. Ua hov, aiv tua lawm yom. Ua hov, tshab aiv vos APK tua thiab. Ua APK rab npa les tau piaj luaj ua. Ua tshuav 4-1 xwb yom. Ua hov, cov vam no tsis paub tias yuav zoo li cas, 4-1 xwb ces saib kiag los mus xwb ces yeej paub lawm, tsis tas yuav saib kom cov, tab sis mas peb mus saib no ZZ na. Ok, ZZ kuj mus tij pais lawm thiab. AA, APK, ua APK thib ib pais lawm thiab yom. Ua hov, zoo nkauj tiag tiag, APK lawv yog ib pab uas los tau piaj zoo nkauj thiab, lawv tseem los cov vam xub thaib no kuj tsis muaj neeg tua lawv thiab yom. Tsuas yog muaj Laus Neej lawv ib nyuag tuam nram qab no me ntsis xwb, rau tias Laus Neej lawv kuj yog ib pab uas tshuav peb leeg xwb ces lawv kuj poob piaj me me qhov no ces lawv kuj los nram qab no los ces lawv kuj yog tias tsis kam los mus tshav ze thiab ces APK lawv kuj tua npa les los mus ces lawv cov aiv vos kuj puas poob tsis tau lawv li thiab yom, ces lawv kuj raug tua tuag tag li thiab. Ok, cov khab nen yog cov no yom, kuv muab ua Ok, los APK lawv los laib uas thib ib lawv xam maj tua laib yog 16 khiaus na. Ua, npam tias qhov txaus ntshai li vas yom. Ho ZZ lawv los laib thib ob yog tua laib rau khiaus yom. Laus Neej lawv kuj los laib thib peb yog laib peb khiaus thiab. Me nyuam Hma lawv los laib thib plaub yom, lawv laib plaub khiaus thiab. Ok, kuj saib raws khab nen raws li ntawm no thiab. Ok, li ntawd ces peb uas npaj mus saib rau uas game thib ob yom, no yog game thib ib na. Ok, txuas ntxiv game thib ob seb yuav lom zem mus cas. Game thib ob es kuv yuav muab kho kom pom tsis zoo los cas ne. Nej xav li cas vas? Ok, peb sib ntsib dua daim clip thib ob yom. Game thib ob, saib game thib ob seb yuav lom zem mus cas, lawv yuav tua peb game laij khab nen los mus xiab thib ib, thib ob, thib peb, thib plaub, seb yuav tau has la vas lawm xwb na. Saib seb yuav zoo li cas na, zaum no yom, zaum uas no ces yuav lom zem xwb xwb, kom like ເປັນກຳລັງໃຈ rau kuv thiab, peb mus saib ua ke saib npam tias xav pom lawv cov neeg uas hauj hauj no tua thiab xav xyaum tej lub idea zoo ntawm lawv ib yam puas tas Laus Neej lawv nce tsev yam uas txaus ntshai tshaj plaws na yom. Npam น่าสนใจมากเลย na. Ok, peb mus saib dua game thib ob.